Körbek. 2011, 25 sentâbrâ. Mında Muidinovlarnı, ne? Seytasan. Seytasan i Yaqup. Yaqup ağa, Acmidinov ağa qadınlar. Seytasan i Yaqup. Cami yanında, e? Cami bilmeyim mında qanday. Yuqarı cami. Yoq abi, bizge daa bir tarafta, mına böyle. Doğmuşlar, mümkün olsa yerleştiğimiz yerlere dua, duadan soñ Allah qısmet etse, körüşüvimizni devam etecemiz, Allah qısmet etse. Yerleşiñ yerleriñizge, keñ-keñ taraf boş yerler var, bu tarafqa da stol var, keçiñ cemaat. Sayğılı cemaat, er bir köyni men bu Aluşta ötkeni yüregi qalbi bir yañğıradı. Aldımızda Körbek aqqında. Şunıñ içün, sayğılı cemaat, bizler ata-babalarımıznı yapqanı devam ettireyik. Biz de özümizni bir hissimizni şu Körbekke qoşayıq. İşler yapıla. Meselâ, mına yaqında Aziz babağa, Azizge, aziz babalarımızğa eykel ornatıp, etrafı ebedinleştirildi. Sürgünlikte ğayıp olğan soydaşlarımızğa, köydeşlerimizge abide ornatılğandı, yerleştirildi. Mına cami meselesi boyunca, Körbek köyüniñ camisi boyunca topraq alındı, şimdi artından areket kete, inşalla, o da biter. Sayğılı cemaat, bunı yapışta, bu işni yapqan, elbette, daim birlik, beraberlik oluş kerek. Şimdi soñu vaqtında, doğrusı aytqanda, Halqlar arasında bir an bir suvuqlıq peyda oldı. Adamlar em siyasiy taraftan, em diniy taraftan bölünip başladılar. Türlü-türlü gruplarğa, türlü-türlü mezheplerge, partiyalarğa. Ondan da Meclis bar, ondan soñra Selânskiy. Alla Taalâ bizni yapqan şu amelimizni qabul eylesin. Yaşları, yigitleri ve iş adamları böyle bir bayram. Bunı bütün cemaat içün topladılar, sağ olsunlar. Kelgen adamlar Alla sağlığıñıznı bersin. Epiñizniñ, kelgen adam ve bu işke baş tutqan adam, bu işke baş urğan adamlarnıñ Alla er kesniñ hayırlı yazılar, hayırlı neler ve hayırlı qısmetler bersin, çünki er kes kim el tuttı bu merasimge, sağ oluñız. Bu qaç seneden berli biz böyle bir tedbirler keçirip, adamlarnen körüşemiz. Başqa köylüler kibi biz de bir Körbek ve körbekköylüler aqqında kitap bekleymiz degen öyle bir yaşlı nemeli adamlar, Alla ramet eylesinler, uje bazıları yoqtırlar, bu yerde oturğan adamlar da o şeyni bekleyler, dep ümüttem. Körbek ve körbekköylüler kitabını çıqarmaq içün bugün, bu yıl biz bir az parça aldıq avans. Köydeşler, hoş sefa keldiñiz! Mümkünim bir bir qaç daqqa diqqatıñıznı alayım. Bugün sizler içün bizim Körbekül balalarımız, yaş nesilimiz azırladılar, öyle mümkün aytmaq, edebiy montaj, şiirler. Onıñ içün olar pek eyecanlana, onıñ içün sizge büyük ricamız bar, qıçırmañız. Körbek köyü, bütün Qırım içinde bir top gülü. Körbek köyü acayiptir. Bir tarafı ulu, ğururlı Çatırdağ, diger tarafı ise dağlıq, ormanlıq. Körbek köyüñ manzarası iç bir yerde tekrarlanmay, onıñ dilberligini sözlernen añlatmazsıñ. Bunda tek duyğu, serbestlik, ğururluq, Vetanğa sevgi. Bu manzara, bu hoş, temiz ava er bir adamnıñ, aynı ise Körbek halqınıñ yüregine melhemdir. Çoq keldim Vatanıma, toprağından tez çöktim, Nefes aldım hana-hana, secde ettim, yer öptim. Hoş keldiñiz, musafirler, bu merasimge! Biz de sizni şenletmege keldik bu yerge. Buyurıñız, köydeşler, sizge canım sevine. Sizler içün şiir, oyun, tatlı sesli nağmeler. Raatlanıñ, şenleniñ, yırlap külüp kefleniñ. Ey Körbekniñ Körbek köyü, padişahlarıñ köyü, qalbimni biñ parça etip de bölseler, menim yaralı çırqım er parçası kene saña tek yol alır. Çatırdağ eteği Körbek köyge deyler, Quşçıqlar uçup kelgen, Buña cennet derler. Aylıq şu güzel, Kün batışı güzel, Yeşil dağlar kertişken Cennetke beñzer. Baqıñız, balalar, turnalar köçeler, bizler.